Okey, sampai di Kinarut sudah. Kinarut. Okey, tidak juga sibuk, cuma di belakang tadi sana kedai tayar sama HP ni memang sibuk. Okey. Balai polis dia di sini ni bertapuk. Wah, balai polis dia di mana? Masih dikekalkan ataupun sudah pindah? Ah, itulah balai polis di perumahan. Ngam lah. Ngam lah ini kalau di sini. Jadi orang pun mau race-race motor pun, race-race kereta pun tidak dapat. Okey, banyak yang kedai sudah buka. Okey. Kedai part ada satu sini. Okey, ni ke perabot. Kedai part mana? Sini belum buka lagi. Ini pusat servis belum buka lagi. Ada satu kedai part sebelah sini ni. Sebelah Shell. Ni hari tutup dia, mungkin besok. Ada buka juga tu. Ni tutup bah. Ni hari tutup dorang. Ini kedai part ni hari tutup sini. Besok mungkin. Okey, sampai sudah di sini. Mau menuju pigi Putatan. Menuju pigi Putatan. Tidak berapa banyak kereta, macam sikit-sikit saja, tidak macam selalu. Kalau hari bekerja, confirm sini jam. Tengok tu air pasang ke tidak? Air laut, oh, pasang. Tu. Air pasang. Pasang. Jadi tidak dapat jalan-jalan lah. Kalau biasa dapat jalan-jalan tu. Ni kem tentera. Sini kau ada tugas juga, Roy? Sempat juga tugas sini? Sini tugas saya. Sini juga? Kosong-kosong lah bilik tu. Boleh nampak. Tinggal di kota segala tu. Bilik budak. Dulu saya ingat ada gerai ni sini. Ni nah kan? Dulu ada pintu ni, tapi tu dorang tutup kan? Sempat saya pi makan di sini. Saya ikut tu satu anggota polis pigi makan, orang Perak kah. Nama dia Ajib kah. Tapi dia sudah pindah balik lah. Last dia pindah pigi Kudat. Lepas tu pindah pigi Semenanjung. Ada kapal oh. Baru turun kapal. Dari mana tu? Baru turun tu kan? Indon punya anu pula. Indon ya? Indon punya helikopter. Dia turun sini buat? Ada lah itu lawatan apa. Dong minta kebenaran juga terbang tu kan? Terbang. Tidak banyak kereta juga. Kita hampir sampai Putatan sudah. Ada satu suara kenapa begitu tu? Tu saya beri suara. Ini pun masih tutup. Hari Minggu mungkin. Besar. Kita akan tunggu untuk kereta punya owner di Putatan. Masih belum siap ni jalan sini. Ada macam saya nampak bumper-bumper jual sana. Mosok mungkin sana. Masih sunyi lagi. Ada banyak kereta. Akan masuk sini. Ini ada tayar sini pun buka. Kedai makan pun masih lagi ikut SOP. Hujan kah? Lobi pun buka sudah. SMK Putatan sebelah sana. Sini lah bagus sudah. Ya. Sudah masuk jalan. Okey, kita akan cari parking dulu. Kita mau pergi cari beg dulu. Okey, setakat ni saja daripada, anu, kita akan istirahat dulu.